Es tut mir ja leid, aber ich muss euch jetzt am Anfang schnell auf den Sack gehen. Also auf den Dudelsack, zum ganz genau zu sein. Na zdrowie. Wo genau fangen wir jetzt an? Einen schönen guten Abend. Einen schönen guten Abend, meine Damen und Herren. Ich begrüße Sie ganz herzlich. Kopf, Nummer, aber ehrlich mal, Kopf, Stutze Nummer. Unsere Zeptin ist in der Folge Nummer 39 das mal auch eine Talentshow. Hier ist mein Talent. Wer kann, der kann. Die Wagemutigen machen Stuntshows. Hoppala, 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 hoppala. Oh nee, oh Gott. Und singen können sie natürlich alle. I ain't cooking all day. I ain't your mama. I ain't gonna do your laundry. I ain't your mama. Boy, you got me blinded. Oh, pretty baby, there's nothing that I wouldn't do. Ich finde das grossartig. I know I ain't your mama. No. That's the way I planned it. Show me how you want it to be. Es ist einfach völlig der falsche Zeitpunkt. And now, Ladies and Gentlemen, we proudly present Learning English with Isa. Lesson 1. Mike, das Gleiche. Das Gleiche. Hau ich. Hau ich. Lesson 2. You can show me everything here. Of course, with a little tour. Yeah, Was? Literatur? little Bücher tour. Lesen? I break together. Und Lesson 3. This is a little ball with hairs. Little Ball with Hairs? Was meint sie wohl damit? Kiwi. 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 You know what is a kiwi? Yes, this is a little ball with hairs. Von dem Little Ball with Hairs bleiben wir gerade ein bisschen kulinarisch und gehen zu Tisch. Ja, das geht ja. Unglaublich. Also ohne Witz, der Stuhl hat gefehlt. Aber keine Sorge, liebe Männer, dafür seid ihr ja in der Zubereitung besser. Dass ja eigentlich alles falsch macht, was möglich ist. Ich will kein Risiko mit ihm eingehen. Wir haben noch wichtige Spiele. Der Cup-Halbfinale steht auch noch vor der Brust. Apropos, in Sachen Kreativität haben die Frauen aber halt schon die Nase vorn. Nee, Ob jetzt Pürierstab oder Handrührgerät. Ist ja auch mit der Hand und Rühren. Eine Frage. Das ist ja Reis da drin, ne? Und ich mache so den Reis kaputt jetzt mit dem Zerstäuber oder wie es auch immer heißt. Ja, der Kampf der Geschlechterrolle ist ein harter. Da hat jeder seine eigenen Strategien, wie man damit umgeht. Einfach. Ich kann ja sowieso nichts dagegen tun. Tut ja auch nicht weh. Also es Wir wehren uns nicht, wir kommen keine Zweikämpfe, wir haben keinen Angriffsstand gebracht. Manche Menschen können ja einfach nicht auf einer Ebene. Und wenn man zwei starke Charaktere, man sagt ja immer, Gegenzüge ziehen sich an, Gegenzüge ziehen sich an. Und gleiche Züge, da gibt es Strom, Feuer. Guck mal, Findet Nemo. Quack, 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 quack. Da gibt's nur noch eins. Guck mal, dem mal, wie die abgeht. Verrücktes Weib. Für mich 100% Glück. Guck dir deine Mutter an, hä? Dieser Blick sagt alles. Themawechsel. In Zürich war ja diese Woche jetzt auch mal noch Fasnacht gewesen, oder wie wir sagen, sechs Leute. Und es gäbe ja Leute, die stehen jetzt noch dort und warten auf ihre Einschaltung. Schalten wir noch mal zu der Nicole Zinsche, die immer noch auf dem 6 Platz ist. Nicole, hat der Böög schon verklopft? Wie lange haben wir noch? Hier kleben wohl eher ein paar Böck auf der Kamera. Wir haben leider im Moment ein technisches Problem. Danke, Nicole, trotzdem. Beim sechs Leute ist es ja ein bisschen ähnlich wie bei der Bachelorette. Es wird so lange geritten, bis einer explodiert. Und falls ihr euch jetzt fragt, nach welchen Kriterien genau werden die Ross dort ausgesucht, bitte schön. Also auf das, was wir schauen, ist, wie ist das Ross zwäg, nervöses Ohrenspiel, Hufscharren, Kopfschlag, Schaum vorm Maul, ausgeschachteter Penis, Penis, Penis. Boah, ich schwör, er hat Penis gesagt. Das kann doch nicht sein, oder? Jetzt mal ohne Witz. Mama? Ja? Guck mal, was 38 Zentimeter sind. Das klingt ja schon ekelhaft. Ich verabschiede mich jetzt schon wieder und das mache ich ein bisschen anständiger, als das die Altbundesrätin Elisabeth Kopp mit Anna Meyer am 6 Leute gemacht hat. 21 Minuten, wir uns uns aufschreiben und schauen, wie nah sie dran sind. Vielen herzlichen Dank und schön 6 Leute, ganz einen schönen Abend noch, Frau Altbundesrätin Elisabeth Kopp. Danke vielmals. Da sind. Vielen herzlichen Dank und schön 6 Leute, ganz einen schönen Abend noch, Frau Altbundesrätin Elisabeth Kopp.